Nama saya Rodia, alamat Dusun Kerajaan Jambi Harum, Kecamatan Luger. Awalnya saya sebelum kenal Sasa, silaturahim ke rumahnya Bapak Sohib. Terus di sini saya diceritain masalah Sasa. Saya sendiri waktu itu punya keluhan, saya itu rawan batuk. Kalau makan goreng-gorengan itu mudah sekali saya itu terus ngalami batuk gitu. Nah, terus ada Pak Sohib cerita masalah Sasa, kalian pesen Sasa sekaligus dari rumah saya konsumsi herbal ya. Sasa itu alhamdulillah keluhan saya termasuk yang batuk itu, saya kan beli 1 botol Sasa, kurang lebihnya 3 kali itu sudah dapat saya rasakan itu batuknya. Alhamdulillah, insya Allah itu berkat lantaran Sasa ya, batuknya saya itu alhamdulillah hilang gitu. Untuk yang lain kayak saya itu nyeri di sendi itu kalau terasa biasanya itu waktu sholat, biasanya tuh bangun tidur mau jalan itu kok kayak berat gitu ya, saya kasih Sasa ya alhamdulillah gitu. Nah, suami itu juga menggunakan minyak Sasa, keluarnya ya sama, kadang itu ada yang gatel-gatel, kadang itu ada yang nyeri gitu, terus minum minyak Sasa. Terus ada yang sakit lambung, kayak suami saya sendiri waktu itu punya keluhan lambung ya, alhamdulillah kok langsung saya sampai sekarang itu memang saya sudah mantep di minyak Sasa itu. Kalau jangan sampai merasakan apa yang pernah kita rasakan, misalkan kita punya nyeri, batuk itu jangan sampai keduluan penyakitnya itu loh. Kan lebih baik kan antisipasi daripada mengobati kan gitu. Insya Allah saya berusaha seperti itu kok. Sebelum saya sakit saya minum minyak Sasa dulu. Terima kasih Sasa, pakai herbal itu lebih baik. Sasa Herbal Oil, keluarga sehat bahagia.